Molweni bethuni, molweni South Africa. Igama lam ndinguMhlangabezi. Sihlala eQorhamonti ke thina sonke. Ndihamba nosista wam nosibali. Guys, andifuna uba mde. Ndayivala ndayibona ku-social media apha ku-TikTok. Then ndanomdla, ndandizoyika ke, ndandizoyika, mamelani bethuni. Ndandizoyika ufaka imali ndizawunikela, but ndayikhupha i-R600 ndanikela. Today South Africa ndikule ndlu ndandinikela kwenza sayibona ndikuloo ndla woyindla Wonja. loo ndla jonga bandla. Siyabulela mkhulu ngoba nikholwa kum, because ke apha phandle apha abantu bangcolile, kodwa ngenxa yobhiliva ukhonwisa nonkosikazi, xa unkosikazi uyibona oko inje apha ngokuTikTok, wena ubasemsebenzini, unkosikazi uthi, "Hayi mani, nyani myeni wam." Nantsi inja. Unkosikazi. Oh, nansi. Hayi man, ndinikele nje. Woyindla. Hayi, le pokothi iyawudala yona. Uyadala. Nasenjani, nasenjani? Yena nja. Ke nkosi kaloku. Nkosi ubhuti. Uhlambe, uhlambe mntakwethu, uhlambe. Bamba isandla kaloku. Uye kubasosi fisherman ubaleke kule nto yonke. Nasebhedi yakhe. Nantsi ibhedi yakhe but eyi yagqitha neyam. Bamba isandla kaloku. Namhlanje uyalala. Afrika, ezi zinto ninikela ngazo bethuna Nazi, nazi. Nazi, evidence, home choice. But evidence, South Africa nikela lihle. Khaya wami lona. Ufishilana ngaso ngoku. Uyabona nasi yonke. Nansi isaba bo. Ayikho fresh ngubo nansi. Ina lezo. Nansi bethuna. Ize kunje. Icango lakhe ezilityhuti elicango nako namphendula. Nkosi kakhulu guys, nakusizimbuzo. Nangu sisi Mboya akachaba sisi Mboya bethuna nangu. Ya, yini le, hayi siyabulela. Guys, siyabulela.